Дзӕуджыхъӕуы фӕзынди фыццаг вертикализатор. Медицинон кусӕнгарзы руаджы йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уый йӕ къӕхтыл слӕууы. Фылдӕр пайда хӕссы церебралон паралич ӕмӕ йӕ астӕустӕг хъыгдард кӕмӕн у, стӕй йӕ хӕцъӕфтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕмӕн не сты, уыцы сывӕллӕттӕн. Республикӕйы нырма иу вертикализатор йеддӕмӕ нӕй. Аппарат къухы бафтыд проект САМ ӕмӕ Гӕздӕрты Тимуры ӕххуысӕй. Фӕкаст сӕм Хӕрзаудӕн фонд Быть добру дӕр медицинон кусӕнгарз кӕй хъӕуы, уымӕн ӕй лӕвар радтой. Фидӕны ма фӕнд кӕнынц ноджы фылдӕр вертикализатортӕ балхӕнын, цӕмӕй алы рынчындӕрмӕ дӕр уа. Ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм ацы аппаратмӕ, уый тыххӕй мӕ нӕ тынг хъӕуы. Ӕмӕ йӕ рабон нын ӕй стыр лӕвар хуызӕн, ну, хуызӕн дӕр нӕу, фӕлӕ цӕг у стыр лӕвар. Ӕмӕ стыр бузныг ацы ӕрыгон фӕсивӕдӕн зӕрдиагӕй чи кусы, кӕцы Хуыцауы хъуыддаг у, Хуыцауы хъуыддаг у. Уый тыххӕй ма ацы сывӕллӕттӕ, как вот по-русски говорят, они у Бога, под защитой Бога.